Ассаламу Ӏалайкум, йижарий, вежарий, марша догӀийла канал тӀе. ХӀара вайн новая рубрика ю, видеообзор 95 олуш. Шу марша догӀийла рубрика. Тахана хӀун видео яьлча, шуна ма-гарра, Зубайра Тухугова и его жена аьлла ю вай. Иштта цхьа видео ю вай, цхьа йоӀ ву чукхоьссина. Но и йоӀ нохчи яц шуна, куличайша ма дац, к сожалению. Дика а ду йоцуш, хӀунда аьлча вообще эхь хетар дара суна. И Зубайра Тухугова байш хьоьжуш, хайлайташ хьоьжуш Ӏаш вара со. ТӀаккха хӀокхахь хӀара цхьа видео яра, хӀара скачать йина уже дӀахӀоттийна ю. YouTube чохь уже 120 тысяч йогӀу просмотров за 3 недели, представить еш просто. Короче, шуьца хьовсур ду. Зурми Мадина, Мадина бохуш дӀайоьдуш. Аса дӀайохкур ю. ХӀокхахь вайн ма-гарра Зубайр вай брат ву. ТӀаккха Viva видео бохуш, вообще слайд-шоу йина бан программа яц шуна, монтировать программа яц шуна, скачивать ма е, вообще паллю шуна программа, если шуна монтировать лар тӀа яла ахь, компьютер тӀехь сан KineMaster Pro ю шуна. Ас цунах лаьцна кхо дош аьлла яра шуна. Хьо первый сурт тӀехь хьовсийша, хӀара ю вара, йоӀ ву ша ю боху, хьовсалаш. ХӀара дегӀ а ша хӀума а, короче, яхь йоцург дуй. Яхь йоцург эццахь. Просто шуна хӀара фотошоп ю, цхьацца, цхьацца берш теша мегар бу, ну, вайна хаьа, Зубайр зуда ялийна воций. ТӀаккха аса видео хӀунда ю аьлча, эцна хӀокху YouTube чохь видео бу, ахь комментареш чохь гинера суна, Дала барт цхьаъ бойла шу бохуш, туда-сюда. Оцунах цецвелла оццул фотошоп гуш йолуш а дац фотошоп, и нах иштта нахана ца хаьа кхара фотошоп яций. Просто, да, зуда ю бохуш уже. ДӀадоьдуш ду уже 120 тысяч просмотров ю хӀун вес ма аллара. Просто прикол кхеттера суна видео первый гинчайна. Фотошоп дац. И йоӀ фотошоп я йоьллина, просто муйна хьовсийша цо. Али, я, я дордам. Ар брат Зубайр ву. Так. Аллейла, я, вежи, ижи, просто хьовсийша. Фотошоп яций, хӀинца-м хаа мегар царна. Хьовсийша, мичахь ю хӀара сурт. ХӀара, хӀара сурт просто сравнить дайша. Цхьа сурт ду хӀара дац, я, Дела дац. Юьхь хеча гӀайрон ю цо бадиг дийча мичахь ду хӀара. Ой, хӀара. Астагфирулла, хӀара. Цецвуьйлу со, валлам далийла я. Просто дац, фотошоп ю лууш а дац, нах ца теша цунах, всё равно уже около 120 нах бац. И царна моьтту хӀара Зубайран зуда ю. Астагфирулла. ХӀара хӀумма дац просто. Иштта хьовсалаш. ХӀара ю вара йоӀ. ХӀокхуьнан канал тӀера хьаэцна яра аса видео. ХӀара ю вара видео, и нагахь шадерг, и нагахь фотошоп деш, сурт ца деш. Ой, прикол кхеттера суна, вежи, ижи. Со цхьа а прикол ечу вац шуна эцу йоӀах, ну, просто дац оццул Ӏовдал муха хир ву цхьа видео яккха. Суна-м ца даже. Без комментариев ву со хӀокхахь. Ай, Зубайр ву. ХӀокхахь нормально маж ю кхунна, ну. Субханалла. Аллаху акбар, хьовсийша, Дела деш, и нохчи ялар вообще суна эхь хетар дара, ну. Дика ду и нохчи йоцуш и наг. Вай нохчи жизнехь ца ала иштта бадиг дийча, цундела нохчи яц. Наха осетинки, дагестанки бохуш цхьа паллуьйчу бу. Алле, просто къаьхьа де ду кхара, ну. Оццул Ӏовдал муха хир ву цхьа видео я. Яр юкъара йоӀ, сайн нана езна, суна-м ца, ша эцу видео чохь оцени шен суртий ша, слайд-шоу йича ша ши зудий майрий хӀутту моьтту, оцу йоӀан моьтту, ну, Зубайран вообще, со мила юхавар дац, очередной фанат бан яцара Зубайран. Субханалла. ХӀара юкъара шуна ма-гарра хӀара йоӀ. Viva видео чохь просто тупо слайд-шоу йина, цхьа палка егинарг. Ас юха боху, дика ду хӀара йоӀ нохчи йоцуш. Иначе дац вообще къаьхьа де хир дара хӀара. I love you боху, Ӏалила я, I love you. Не, цхьа хӀума ала дара суна. Оцу йоӀа ма яра фотошоп соьга ялур яцара, и ма хаьа суна. Со иштта Зубайран цхьа сурт доллушехь, со и Зубайран юххе вина, иштта дика фотошоп ялур яцара соьга. Или Или цуьнца даьккхина сурт ду цо, ну, по-любому кхузахь фотошопе гуш ду, хӀунда аьлча зубайра яркость кӀезиг ю, шун магар куьйгаш тӀехь. Ну, а вукху йоӀий дукха ю яркость, так что выделять ца дой цо. Ну, неплохо, да, постаралась. Сурт типа ша зубайрица машинахь цхьана йоьдучу боху. Сурт даьккхина. Али, хила долу сурт мичахь ду? Мичахь ду, сабар деш. ХӀокхахь цхьа начале хила долу сурт дац. Хьаъ яц, юха а эцна хӀоттийна. Кхин дан хӀума дац, мех, йоӀ иштта хӀумаш ца лелийча. Вроде жима а ма яцара. Ну, юха хӀун дахийтош ду и сурт, кхин фотошоп я лендер теша цунна цхьа тамашийна йоӀ ю вара. Юха а добавить дина, love, любовь аьлла добавить дина кхин. Просто хӀокху хьовсалаш Дела деш конец вообще. Сайн нанас да, тема дац, любовь, морковь, хӀун. Догочка. Карфаген группа чохь ма-аллара, типа, маре дахана дац, цара зубайре маре яхана, цхьа пал хилла боху шен. Зубайре зуда ю боху вайн ша, цхьа слайд-шоу ма йина ша. Кхин ма яц, кхузахь кхидӀа йоьжу зурма ю, Мадина, Мадина бохуш. Ца еза зурма ю, Мадина, Мадина боху. Иштта цхьа жима видеообзор хилира вай хӀокху видеох. Суна-м ца шуна видео хазахийтира, ца хийтира, но суна чӀогӀа прикол хаьттинера хӀокху видеох. Уф, я первый раз хьаьжчу хенахь юха шуьца поделиться ца дара дац, суна-м ца хӀунда. Аса видео хӀунда яьккхина аьлча, смысл хӀун ю аьлча, просто под комментарием дац, хӀора видео YouTube чохь просто церан 120 тысяч нахана гина, иза 100 тысяч нахана моьтту хӀара цуьнан зуда ю, цундела яьккхина ю аса хӀара. Типа разоблачение, да, ца Николай Соболев, ца пародия моей. Афоня ТВ вообще завидует сторонке. Если шуна хӀара рубрика хазахетта, лайк дила, подписаться де. А шу, если хӀара рубрикан видео елахь шу, видеообзор 95 хӀара, или видеообзор хир ю, вай видеообзор хир ю, иначе вообще дика хадуш. Если шу цхьа видео елахь соьга обзор я, иштта цхьа хаза комментировать деш, в личку ВКонтакте кхосса, ас хьажа-хьажа, муха хьажа, цхьа жимма сценарий язйина хӀума дийр ду, хӀокху видеона сценарий ца язйина, бакъдерг дийцича, просто иштта на ходу шуьца цхьа жима приход тухушйина ю. Аш шайн цхьа видеообзор елахь, желательно нохчийн видео яйталаш, хӀунда аьлча со 100-500 вац гӀазкхийн маттахь видеообзор шайн видеошна. Но нохчийн маттахь со вообще хьожур ву, хӀунда аьлча вай нохчийн маттахь яц. Я мер вайнах комедия бохуш брат вара сан уьш еш. Нохчийн обзорш видеошна, ну, иштта хӀинца уже вац кхин. Если шуна видео хазахетта, лайк дила, подписаться де. Ассаламу алайкум. Канал подписаться дан диц ма ло.